សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb come up with តើ come up with មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច come up with គេឲ្យនិយមន័យពីរនិយមន័យទី1គឺថា to produce or create មានន័យថាយើងបង្កើតអ្វីមួយហើយអត្ថន័យទី2គឺថា to find solutions មានន័យថាយើងរកដំណោះស្រាយទៅលើបញ្ហាអ្វីមួយ or get an idea or a plan for something មានន័យថាគិតរកគំនិតអ្វីមួយឬក៏គម្រោងការអ្វីមួយហើយ clear phrasal មួយនេះយើងត្រូវតែសរសេរជាមួយគ្នា come up with something ហើយត្រូវមាន object directly after come up with okay តើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាHer boss asked her to come up with new ideas for the next meeting. Her boss មានន័យថាប្រធានឬក៏ចៅហ្វាយរបស់នាង asked her to មានន័យថាសួរនាងឲ្យធ្វើអ្វីមួយ come up with new ideas មានន័យថាគិតរកគំនិតថ្មីៗ for the next meeting មានន័យថាសម្រាប់ការប្រជុំលើកក្រោយHer boss asked her to come up with new ideas for the next meeting. How long does it take for you to come up with $10,000? How long does it take មានន័យថាតើវាត្រូវការរយៈពេលប៉ុន្មានទៅ For you មានន័យថាសម្រាប់អ្នក To come up with $10,000 មានន័យថាឲ្យអ្នករកលុយ$10,000 How long does it take for you to come up with $10,000? How do you come up with the best idea? How do you come up with the best idea? មានន័យថាតើអ្នកធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចទៅបាននឹករកគំនិតដ៏ល្អអស្ចារ្យ How do you come up with the best idea? I came up with a new tactic to make children eat vegetables. I មានន័យថាខ្ញុំ came up with a new tactic មានន័យថានឹករកដំណោះស្រាយថ្មីឬក៏វិធីថ្មីក្នុងការធ្វើអ្វីមួយ to make children ដើម្បីធ្វើឲ្យក្មេងៗឬក៏កុមារាកុមារី eat vegetables មានន័យថាញ៉ាំបន្លែ I came up with a new tactic to make children eat vegetables. We are going to be in trouble if we don't come up with the money to pay our sister-in-law back. We are going to be in trouble មានន័យថាពួកយើងនឹងជួបបញ្ហាអ្វីមួយ if we don't មានន័យថាបើសិនជាពួកយើងមិនធ្វើអ្វីមួយ come up with the money មានន័យថាបើពួកយើងមិនរកលុយបាន to pay our sister-in-law back មានន័យថាសងលុយទៅឲ្យបងថ្លៃស្រីរបស់ពួកយើង We are going to be in trouble if we don't come up with the money to pay our sister-in-law back. We should come up with a list of hobbies we can do on the weekends. We មានន័យថាពួកយើង should come up with មានន័យថាគួរតែនឹករកឬក៏គួរតែគិតរកគំនិតថ្មីៗ A list មានន័យថាតារាងអ្វីមួយ of hobbies មានន័យថាចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់យើង We can do on the weekends ដែលពួកយើងអាចធ្វើបាននៅចុងសប្តាហ៍ We should come up with a list of hobbies we can do on the weekends. I usually come up with new ideas in the shower. I មានន័យថាខ្ញុំ usually មានន័យថាជួនកាល come up with new ideas មានន័យថានឹករកគំនិតថ្មីៗ in the shower នៅពេលដែលខ្ញុំងូតទឹក
I usually come up with new ideas in the shower. Let's try to come up with solutions to our problems. Let's try មានន័យថាតោះពួកយើងព្យាយាម to come up with solutions មានន័យថានឹករកឬក៏គិតរកដំណោះស្រាយអ្វីមួយដូចថាព្យាយាមដោះស្រាយបញ្ហាអ្វីមួយ to our problems មានន័យថាទៅលើបញ្ហារបស់ពួកយើង Let's try to come up with solutions to our problems. Her boss asked her to come up with new ideas for the next meeting. How long does it take for you to come up with $10,000? How do you come up with the best idea? I came up with a new tactic to make children eat vegetables. We are going to be in trouble if we don't come up with the money to pay our sister-in-law back. We should come up with a list of hobbies we can do on the weekends. I usually come up with new ideas in the shower. Let's try to come up with solutions to our problems. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye